Okay. 1, 2, 3, go. Sige, otro. Pang-profile ya, pang-profile. Sige, otro. 1, 2, 3, smile. Ayaw, magdungo-dungo. I-plaster ba kay hanap kay inig pang-profile mo ba? Kay pang-profile na karon. Ana. Smile. Hindi, isa na pusing. Ay, itaw ng Ray-Ban. Ay, kuha sa ng Ray-Ban ko ah. Sige, kuha sa Ray-Ban. Kuha. Ana. Okay, smile. Yeah, otro. Ilay na pod. Lagi, profile lagi ni. Sige. Isa na pod, lay na pod. Pilian naman na to ni. Pilian. Sige. Pusing. Lay na pod. Sige, lay na pod. Nagana, pusing pod. Taro nga pagpusing. Sige. Na. Sige. Kung profile. Ano na ba na? Sige. Diba? Oh, ayos kayo ang profile, oh. Tol. Oh, sige, otro. Sige, otro ba? Otro. Diba? Parte iusa. Oh. Kara. Oh, fights.